Rai kau jingok rai Cak Alam. Cak Alam mano? Kau rai Cak Kliwon. Badan busuk. Badan busuk. Rai Cak Kuanggong. Mo, kayak Kuanggong. Rai Cak Kuanggong. Mo, mo. Badan mamu kepi. Mo, badan mamu kepi. Mo. Ih. Mo. Apa dia? Ya, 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 ya. Hei, itulah habis omongan jangan sok-sok berdebat, Pak. Apa ya? Ngapo, ngapo? Ngapo? Tokok mano tombok? Katek bersih gitu, nyong. Bersih. Kau apo? Lagi terus, terus. Apo, apo? Kagek ku bantah omongan kau. Awak. Ngapo? Oi, tigo sikat gigi aku di rumah. Kau apa tigo yang main ini kau, ah? Tidak. Genta-genti enak gitu. Empat kali kau ya? Sikok, lidah, kiri, kanan. Ah. Sikat gigi kita ada tigo, jadi kan borok. Buang kau borok kasih di poket. Iyo, gigi bersih.